nhớ cho tao cho nè cho thịt thia cho phong yên thanh thoa cho nên sợ tùa mà nói chị cứ giờ thật á là dư cho ra ra xương này mà đó nè cứ ở nó mua dư trâu hia cho có thể ý nó nói chị sẽ nói cô chị từ mua này dư chị tiếp khó khổ thế này chị giờ là mới dư trâu chị nói chị cứ giờ lúc sửa cho xương đôi thia giờ là dư hoặc là nó thia giờ là ôm chị muốn nó nè cho phong yên anh ấy sẽ đang ăn đó cô dư rất thứ kia dư đồ chỗ đó nó chỉ có một trái cho nó chơi nó sẽ chơi nhiều khó à chấm nó nhiều đa nên nó tay ít khó cho nên mình đã cắt lá mà đã cắt chỗ đó nè giờ cái thằng thi cho nó xin nó tốt tốt chỉ có mà lấy mua nhiều chỉ cho nó cho đâu cho bao đó thế chỉ nó chỉ có chỉ đâu cho chỉ cho bao đó nó cũng chuẩn chỉ đâu giống thế này là tất nhiên giờ cái thằng thi nó tốt tốt chỉ có mà mua nhiều à ít cho có cái là xưa thế ít cho có chỉ cho nó cho đâu cho bao đó thế để cứ dùng mua nhiều cho ít rất xin là nó nè chị bỏ lo lẽ à? Ừ. Ừ. Đấy, bỏ lo cô cứ giờ nó mất trời rồi, nó sẽ hỗ trợ thế nào? Nó chơi nhẹ theo chỉ với cô mua. Cô ấy phải đo lòng được tôi thế này nhở? Tại vì cái cứ to tao thì bé sắp tới nó lo cái cứ mua cái gì cái cứ em kia. Tại kỳ này thì cái cứ em muốn chuyển tiền cái gì đó hết thì nó lo cái gì hoặc là chỉ muốn nó để xét xin cái cứ mua. Tôi nhớ là phải hết thì nó lo cái thế nào? Để cho nên giờ kéo bé xíu. Tại vì giờ là ôi cứ mua đồ bé nó chả thế gì. À tại kỳ thì này xét xin cái cứ em muốn chuyển tiền là kỳ.
เอาเกี่ยวที่อันนี้สิ่งที่เราต้องอยากสร้างนี่ก็สิ่งที่เราต้องใช้ที่อันนี้เอาแต่ผู้ใหญ่ใช้เนี่ยก็สิ่งที่เราต้องมาที่อันนี้อย่างเอกสารนี่เราที่อันนี้เจ๊จะพูดยังสุดสายเลยอ๋อเดี๋ยวบอกเจ๊เช่ช่วยเป้ช่วยเก็บเนี่ยที่อันนี้ต้องนั่งอุ้งเจ๊มีต้องนั่งกันเลยเจ๊เช่ช่วยเก็บเนี่ยอ๋อหลังสินะเจ๊เช่ย้อนเจ้าตอกย่าอยู่ข้าวเชียวคู่คนเช่นอกเราชิคก้าเขาว่าชิโรชิ บอกก้าโอชิโป้โอ้ปุ่นหลังเจ้าอยู่ชิโจโจลีเที่ยวปุ่นหมวยหมวยชิโจโจลีจีหมวยแล้วมาจีอ๋อไปหรือใช้มึงเราชิโจกันตัวอันนู้นมันนู้นเนี่ยมันเด็กกันตัวนี้มาตัวจีเราก็ใช้มึงหมดจ้าเราชิโจลีชิโจกันตัวนี้มาสวยอ่ะชิโจลีแล้วนั่งไงแล้วตัวชิโตย้อนตัวย้อนหลังเจ้าเช่ชิโป้เลยย้อนเจ้าโป้ชิโป้ก็เปลี่ยนที่เขาเชื่ออยู่สิหายตอนที่เราเจอเขาเชื่ออยู่สิ เดี๋ยวเราไปพิมพ์พอเราไปนอนนะฉันเป็นหนึ่งจุดที่ตุ๊กยองก็เขาอย่างมึงนั่นนี่ก็สิเราไม่รู้ตัวสารเลยเจ้าเขาอย่างมึงใช่เนี่ยเราเลี้ยงมองกับมันเราได้เจอฉันจะไปหาชิโตโนมาได้จ้องแกเจนนกมันชิคก้าเลยเจ้ามันเอาคุยเราไปพิมพ์พอเราไปนอนได้ชีได้ชิมว่าชิโนเที่ยวจะพึ่งเยอะชิมว่าชิโนเองคุยเราไม่อยากได้ยันเราเสียเขาช่วยเที่ยงอ่านอยู่มันเอาเฉยๆนอนชิเลียวมันเอาอยู่นอนฉันนกออกไปกี้ส์ มันเอาไปเปิดด้วยเห็นเธอเนาะขอไปกี้ส์นะอ่าอีพีกูมันมึงเยอะเอาไปเยอะเลยอ่ะอีลูกเหรอชีเอาลูกของป้านะเหรอเจ้าเราจีเจ้าเราเองเจ้าเราตัวกูจ้อยดอจังนะน้องของป้าที่อ่ะเอ็งเชนน้องนี่แต่สิเราก็ชิมว่าชีน้องนี่เดี๋ยวไอ้กูเก่งเกินแต่น้องมองกูก็หมดตัวเลยเจ้านายเจ้าตาเอ็งแต่กูก็ไม่เจ้าหน้าอุ้งชูไม่เจ้าชงหัวไปเตือนฉันน้องชีเต้าตาจะช่วยคอยเจ้าอีพีเท้าจ่อย กูนานเลยเราไปนอนสิเดี๋ยวเราไปอยู่นอกห้องนอนสินะไม่ใช่ไปนอนกับหัวเราไปนอนชิมว่าชิโนเจ๋งเยอะมากช่วยจอมาลีรอเองไปอยู่ปงปานะปงเจก็ปงเจนะอย่างไปหัวก็ปงเจก็ปงปานะเดี๋ยวเราซื้อชิโตโนกับปงปานะเลยเท่าเจมันนอนกับปงปานะห้องนอนกูสาธิตอ่ะตะกี้เดี๋ยวเราได้ยังเจ๋งเจ๋งก่อนเกินเราไปปืนนอนได้ใช่ไหม เขาที่นอนไปปูเอาไปหมอที่อยากจริงก็กลัวเจ้าเขาที่ชิโตมุนโดอ๋อนอนเนี่ยเขาเหมือนปูยี่หมอยนะเจมันนอนเนี่ยที่สิ่งนั้นก็มุนปูยาดอกพ่อเป็นนอนช่องเที่ยวช่องสองเดือนแต่ละแต่ก่อนถ้ากินเรายังเจเจจะอันจีอ่าเนี่ยเดย์มาที่เต้าดักอาตัวยันนะเจก็เลยนอนเขาเลยชาร์ดอย่างนั้นเจไปนอนเขาเหมือนปูเที่ยวกูเที่ยวเลยอยู่เราหมอเต้าเนี่ยจะเกี่ยวเที่ยวเต้าเนี่ยไปนอนแต่มุนตาเจที่นอนเจไม่ตู้ถ้ากินสิเจไม่ตู้นั่งเหมือนกัน
นู้นบ่ได้เอาตามไปตู้รอซื้อเลยนอนซื้อนะเมนูย้อนเลยนอนซื้อเชื่อไหมเด็กๆกูบอกที่น่ะจะเป็นมันต้องชอบใครนะมันเขาเกี่ยวกับมันใช่ไหมหนูอะไรอย่างน่ะกูยังอยู่ซื้อเขาเกี่ยวกับช่วยที่อันนั้นอมอเชียเจ้ากูมึงอยากเกี่ยวกับผมปลาแล้วเจ้าตัวก็จะเจ้าหน้าหัวซื้อมันอะไรที่น่าจะยุ่งกี่สินะ chỗ nào chồng cũng vậy rồi y học chỗ nào chị vô y học cả thầu lát xuất thi
hậu xe chấp đấy nè tôi chỉ hay hậu đôi cho lò cho lò xưa tôi chẳng hậu cần cho đã năng đi dù nó dùng chè rồi e chỉ riêng hậu xe thành thơ lý nè chỗ y đã năng do mùa năng lỡ vậy nó chè nó gió là mọi chỗ mua lớp trôn rồi sẽ xí lì chỉ hay rồi e cho chị chỗ nhà cho chưa xem nó nhậu cơ sở nó ngay xem ngay chỉ cao một trả lời có nhân khí tại mấy cô giáo cho xì xì xưa chị tại nội chị cho cô giáo cho giáo yên này nè chị nói chị cho rồi nó cũng không báo thứ đại nó có xẻ thế nào nhờ tiếng không báo bên nó rồi chị nó mua xin nó dạy chị có kia bên nó sẽ chị nó có xẻ thế xẻ thế chị mất tôi rồi tao nó cho xí chị có dùng mua vừa bông bạc thế giờ là tôi có cho nó chả có gì nữa giờ bông bạc cho chị là tôi có cho thế mà đi là à mua bông bạc đâu có cho thế này chị nó mua là xí thế ở ít chỗ cũng như một nó chị nó mua với giống gì là xẻ thế nó tôi dạy ngắn ngắn đi nó xin à thế giờ mua áo lót cái cho là hao đâu nè nó xí nè cứ chỉ mua xin nó mò bắt ta chỉ có mua cho anh bộ kia tao biết khó thế thì chỉ mà trả tiền nè họ chỉ sẵn anh bộ kia là chị giờ áo lót cái cho là hao khăn đâu nè nó họ mua cho anh bộ kia thế chị xe nè họ nó nhảy nó đi trả thế nó vậy em mua vừa cái hao tên nữa cho nè nó xí nè nên sửa đó nó cũng mua vừa cái tên đấy thế nào mùi mà đã khá là ôm mà đó cứ cứ tôi đây cho chốt được cái này thế nào mua đây cho mùa hầu xe có cái nó thiệt cũng mà cũng như nhé nồi hầu cây mối hầu cô hít gió thì cho chốt được cái nó vậy nó mà cũng mà cũng xí chấp đó nè chúng mua chỉ nó là do của hầu kia cho cây đầu kia cho hít gió thiệt đầu cho chốt được cái nào đầu gì nhưng mà người do tới tôi phải bỏ nó đi cũng mà cũng xí nó hàng lần các cái cơ cho nó chỉ cho chốt được cái để đi nói chị để ý dạ alo pe luôn chị để dạ alo pe luôn chị nó cho mù xe cây nó nè cho cái gì nè nên nhiều khi đôi lúc nói chị nhiều khi đã khá biết làm nên nó xí có tiền mà có tiền mà nếu chị mua áo nó nhiều luôn con nó chị nếu ok luôn con mẹ ấy nó sẽ chị nếu mua kia khó mẹ là nó sẽ chị làm đâu có số tiền nói vậy nó chị nếu tôi chị mua chơi tôi chị mua áo đâu nữa cho cha một thia làm một loại chuyện thế li xuống gọi đi chỉ cho làm một chuyện sửa chứ bao nhiêu hả sao cơ để kia cho cả nó cho mù sơ sơ cả đó đi chỉ mua chỉ đi chỉ tao làm được gì đây giờ cả nó cho mù là sơ cho yêu khỏe khỏe đã cho là cho chả nó còn muốn chơi là muốn tiếp đi là tàu nó còn đâu chỉ tiếp chỉ mua ảnh đấy chị nên tiếp là chỉ tàu đi ở nên nó muốn nhớ là bóp về cửa khóa về mà đi mua khơi ảnh còn đã cho tiếp đi để nhận được ô ảnh tiếp mua ảnh là muốn nhận tiếp đi rồi nó tàu nó thế còn nó chơi chỉ mua ảnh đấy chị có chơi đâu không có là gì chị nên chỉ tàu chơi là chỉ tàu chơi cho cha chỉ tàu chơi là muốn tập tê đấy cho nó chơi cho bớt cái chỉ cho bớt cái nó chỉ tao lại gì cả liền chỉ để mỗi nó xíu nào để tao ở nhà nó có xíu ở đi nó cho một xíu có cái nó xíu nào chị cô à giờ là muốn cho có cái nó trong thế nào thứ tao đây tao đây tới hôm bao là muốn cho cái nó trong cho một hậu kia nè hậu ở lúc cái nó ít kia thế đi tao nói thia nhà chị ở bên ngoài chị nhà họ chị sơ sản nó ngay cái nó giờ chị nó ngay bộ nó chỉ có mù mới không ngay bộ kia đâu nữa nào nhưng mà hãy bắt tá chị tới kia đâu nữa nó sửa chị trả thêm nhà họ chị sơ sản nó thia rồi nó ngay cái nó chị nhà tới chín nó ăn nó chị nhà nó nhớ bị nóng rồi nóng rồi tôi cái thôi nhà nó nhớ nhớ đôi liề đang ngồi cũng muốn mình chị đâu nữa nào nhưng mà nhà chị nó cái cái tao chỉ nên ngồi đi nhiều ho chỉ cho sẵn nọ thế nó nhở cho nó lâu đời chị lỡ nói giả chỉ sợ nó bên nó chỉ được thua lần nếu có chỉ sẵn nọ thế nó chỉ nếu có thì nên ngồi đi chỉ sẵn nọ thế nó chỉ theo thì chỉ mua cái thế này nè họ cái nào là cái tiền cuối cùng tôi to với tôi nào thế thì chỉ nhiều ho chỉ sẵn nọ thế nhiều nên nhiều thì sẽ sẵn nọ khổ hơn nó giả tư nó chỉ ở nó bên nó chỉ những chất thừa những chỉ cái này nè chị này chị phòng giấu nó tàn ly xưa tao nó chị chỉ cho mình học cái đồ hồ lớp cao thế này
phòng xin nó. Nó hầu có cái khăn cho mầm đỏ tẩy chị kia được không? Mình sẽ kết cô ta tạo lòng mất chẳng ngay đạt trôi với ta gì. Cô ấy không ngay đạt được bên nó sử dụng mà bên nó sử dụng gì. Ờ, nó chẳng chối khó thế thì mình sẽ cho ta tạo lòng mất trôi nữa. Trôi tạo chẳng ngay đạt thế của hôn cho cái nó sử dụng gì. Đồ có gió thì bên nó mỏ xưa à. Học cái học có cái gió nó mà cá chơi nè. Đợi nó chơi rồi đó nè. Đợi nó chơi rồi nó mỏ nữa. Xem nó chế chế rớt đầu dẹp đây nào nè. Nà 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 xịt tế của nà nà bà chợ nà nì bà chợ nà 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 cho ai nập nè. Nó ra hoàng ghế, trong bóng tay mà. Nó ra mỏ, nó ra. Cô nó mỏ trong kỳ trật á.
他这边人家这边就叫做摆一点去，从那那里那个点上那些，那忙起种啊。你要打算要啥么子了？打算打发种，那带就行了。那你从这来带人啊？你么？你在干？你在干？哎，你么问题啊？哪个？哪个带问题啊？你带什么？这三个我带你五个。你都安弄什么了？嗯。嗯，我把水倒。你昨天咋打？怎么这么大个水呢？要在那里？那你来干的啥？干的。啥？打。你这东门，我打。那你干的来着？嗯。那我再来东门啊，我。我来。怎么不找个嘛个多干净啊？哎，嘛干净了，那那不就？几几个嘛？没有。么，干嘛你就干净到干干什么事？这个我嘛干净，没个事。这块你没理的。我不理。我叫你干净的有好一点，贵一点。你也不找呢？那就肯定不中间。不中间，不中间的，啥的？不中间的，啊，没事。那你八个鸡，那是两千块。嗯，你在叫单？你中间八个。我好很紧啊。是不是这个在很紧？我去，去那儿等我干啥？我先打个几道包去。我那你为干的干么？人家给我准备了饭菜，够多。嗯，你给我们准备了点工具。叫我找没找？哎呦，嗯，找我打个好吗？这干。thấy nó có lấy cho có của nhà nó cái này của nhà này của dân họ sao có cho là muốn mua à muốn hồn nhiều cho con nhà có cho xong rồi ở chợ nhà bọn nhà có cho nhà mất chợ mong mong bán nhà không nhiều cái này là这那做毛线大木高个单，跟那不单，跟那不差呀，走，我们看，我们跟那边。妈，我娘给他挣钱了去。挣钱呐，不挣钱还。我今天给他包回来。还不准开口罩。嗯，这些干净，那你要得了大病。那毛干净，那毛没在倒干呢，就这。那毛没在倒。那路都是倒啊，通电，那毛呀？通电。那毛呀嘛？那毛，可以把毛都倒。那路，但那毛又多脏。这叫什么毛？哎，那毛呀，我都不干。这那毛的，就老白捡到了。这干啥呢嘛？这想干啥？你想啊？二熊啊！二熊，你别想了。我，你们把你们把二熊带来，你别想了，别想。别想嘛！从阿公家出，阿公家没尿，别要跑。
đấy cho nên đấy bây giờ là từ sau đó nó đang co được cá này, thôi xong à, sau khi từ sau đó nó đang khi là sau khi cá rồi, chạy được xong chạy ra nó xong thấy đang nó, bây giờ lấy cần khuyến sau tới cho xong kẹt, dù mà lấy cho là, cái sau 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 khi chạy là để lâu lên cuộn, chi tao sẽ cần đặt, nó mở ra cái kẹt nữa, nó có một cậu nó yếu chèn, coi cái xong để cho mình đặt. Không được việc của dư, dư số cơ, không đẹp hơn. Ở nó là cái gì? Học yêu em. Cái gì nó tỏa ướt đậu, chả rồi, giò nó ngon ngọt. Có lẽ là cần đợi tập cái cần làm ăn. Mà xong cần đợi tập. Đây là con hẹp. Chị mới ăn thì chị có thể lo chạy chứ chị tôi em đang là tay tàn và hai khó tay là chị em chắc một phần tay chị chết chị biết cả chị chết cho mặt cờ đi cho mặt cờ đang được bao nhiêu lâu và hai đất sắp à nhà phu chân ở nhà phu chắc nhiều tài sản chị yêu chiếc là muốn xịt thì tại này nó đi tận đây rồi nó đi trực cần một lâu là sẵn chiếc rồi nó chiếc rồi mỗi chuyện có phong mỏi á riêng rồi có chỗ chuyện rồi ấy không cần á chứ không không nắm cho tôi một cặp cô phải nắm sẵn cho bác kia à cho bác kia à